hlusta á sportþáttinn mánudagskvöld á Suðurland FM. Mikið rétt, sportþáttir með ykkur hérna á þessu mánudagskvöldi og já, eins og líkt og ég talaði máðan þá unnu selfisinga góða sigur í kvöld gegn Víkingum og eru konir í áttalegu úrslit í bikarnum og já, Stjarnan sigraði Val í úrslit karla og ég kom að línuna Einar Sverrisson, leikmann Selfoss, komdu heill og sæll félagi. Það sagður. Hvernig hefur þú það núna? Já, bara ljómandi. Já, þú ert á leiðinni, á heimleiði það ekki bara úr Víkinni? Já, við erum enn að rúla niður kampana. Já, þannig og þið eru orðinni ansi vanir það ekki að ferða svona saman yfir heiðina? Jú, þetta bara svona, já, einu snöku þar að hverja veru, viku síska og bara alltaf hjá kampana. Sitt í rútinni og grilla eitthvað í strákunum og þetta skemmtilega sögur og svona. Já, og hver er svona veislustjóri eða svona skemmtana dóttin í rútinu hjá okkur? Ætla þessi ekki Andri Már sem gulla mest og sér svona vestu látur sköllin og hann er svona mest í grallarinn. Já, nákvæmlega. Og er hann þá að segja ykkur bara bransasögur alla leiðinar? Já, hann er mikið að vinna í bransasögunum. Hann náður margar alla hana. Já, nákvæmlega. En já, hvernig var svona stemningin í Víkinni kvöld? Var ykkur á mikið áhorfendum? Já, var bara fín stemning. Það var talsvert af Selfyssingum og bara frábært að sjá hvað kom alltaf margir að elta okkur og ánægilegt að vinna fyrir fram að svona marga. Ég held að það hefði verið töluvert fleira Selfyssingum í stúkunni í dag en hérna Víkings aðdáttir. Mm-hmm. Þannig að þetta var bara frábært. Þið eru með ansi traustan áhorfenda fjölda sem að fylgir ykkur, já, búið að gera það allt leiktímabilið? Já, það búið að vera mikið með þessar rútuferði fyrir stuðningsmenn sem er bara frábært og alltaf jafn ánægilegt að sjá hvað koma margir á útileiki og eru að fylgja okkur eftir og þið að þetta baki okkur, það er bara frábært. Mm-hmm, okay. En framvindan hjá okkur, þið mæti núna næstu Stjörnunni liði sem að, já, þeir bara skelltu Valsmönnum í kvöld? Já, manni skilta að þeir hafi bara tekið valsarana og hérna séu hafi litið bara vel út í kvöld og það er bara hefst undirbúningur í okkur strax á morgun fyrir þann leik og við bara verðum að halda áfram og hérna við mætum klárir í þann leik á fimmtudaginn, það er engin spurning. Já, og þetta síðasti leikurinn fyrir landsleikarhlið? Já, það er hérna, það verður svo sem líka fínt að fá smá pásu en þannig að við mætum bara 150% í þennan leik og gefum allt í hann og eftir það getum við hvílt okkur og bætt okkar leik og fara að vinna í okkar málum í landsleika pásunni og við myndum líta annað vel í að fara yfir ýmsan hluti sem að meðum að betur fara í okkar leik og þá sérstaklega varnalega tel ég. En já, svo eru þið það ekki, já, fyrir Sunnlendinga, það er eitthvað gleði hjá ykkur helgina fyrir stuðningsmanninn? Jú, það er hérna háréttíða getur, það er á hérna föstudaginn, þá erum við meistaralokur kalla með hérna svo kalla bjórkvöld sem að bara við kveitjum alla til að mæta og verður í golfskalanum, það sem að við í meistaralokki erum að sjá alfari um þetta og þetta er svona kærkomið fyrir aðdáttur og fleiri til að koma að hittast og hérna fara yfir málin og bara að spjalla og hafa gaman og það verður ýmislegt í boði og selfósklaus til sölu og fleira og alls konar keppnir og bara almennt stuð held ég og við veitum alla og það eru þetta allir velkomir og bara hérna það verður tel ég mjög gaman. Já, munum við ekki heyra einhverja bransasögur þá frá Andra þarna í veislunni það? Jú, ég á ekki vona öðru nema að hann verði þarna manna fremstu með frá sögur og hérna bara léttur á kantinum. Já, náttúrulega. En já, næsti leikur það er náttúrulega úti leikur og já, það er væntanlega búið upp á rútuferðir í TM höllina. Já, ég gerir fastlega ráð fyrir því að það verði hérna sætaferðir í Garðabæinn og vonum við að sem flestir munum nýta til það og koma að segja okkur í hérna síðasta leik fyrir jólafrí og bara það er hérna ekkert skemmtilega en að kíkja á öll leik á fimmtudaginn og enda síðan á föstudaginn í smá gleði með okkur strákunum. Já, sem minnum á það, þetta er í golfskólanum, með ekki? Þetta er í golfskólanum, húsið opnar 7 og hefna, allir velkomnir. Já, okkurlega. Já, svona heilt yfir hvernig leiktímabilið er búið að vera, hvernig hefur, já, þetta er náttúrulega þessi deildi er alveg ótrúlega, það eru 11 stig á milli toppleysis og neðsta.
Já, þetta er búið að vera svolítið sérta. Það eru einhvern veginn allir að vinna alla og hérna búið að spila svona upp ofan hjá okkur. Við eigum að gera betur, talsett betur í nokkrum leikjum og hérna, eins og ég segi, þurfum bara að vinna í þeim málum í landsleikjapásunni og bara svona að segja við okkar leik og annars einna milli eru búin að eiga glimrandi leiki en svo dettur við stundum niður í, hérna, í eitthvað svona smá bras og við þurfum bara bara bæta okkur og hérna, taka einskrið við einu. Já, okkur. En svona í lokinni í fyrst deild Karla, hvað að gerast með þína menn í Mílan? Það góð spurning, það eitthvað sem ég þyrfti bara, ég þarf að fara að taka tala honum Birgjarni til að mínum, L-president og við þurfum að fara yfir málin og kíkja á hvað að fara úrskeið, ég nú ekki sé mikið að Mílan leikjum, en fór á hann að einnum daginn og þeir eru held ég bara svona að hafa gaman og leika sér sko, ég held ekki með áleitt markmið, annars þekki ég svo sem það ekki. Nei, nákvæmlega, einmitt. En þú ert allan að klára þetta ekki í kalli ef að ja, Geir Sveinsson hefur samband við því? jú, það er að maður er alltaf kláru en ég held að á nú valin einhvern 28 mann hópur í dag og á nú ánægilegt að sjá Elvar þar inni, hann er hérna á þetta landslíðsæti hérna í 28 mann hóp alveg fyllilega skilu og maður er stoltur að sjá Elvar hann inni og ég bara vona að hann komist í gegnum niðurskurðin og bara fara þetta mót, þannig að hann er bara með potensiál í að gera það Einar Sveinsson, bestu þakkir og gangi ykkur vel. Já, þakka fyrir. Það var gott, blessaður. Já, bless. Já, Einar Sverrisson, leikmaður Selfoss, næsti leikur hjá þeim á fimmtudaginn í TM-höllinni í Garðabæ. Það sem að, já, það er heimsækja stjörnumenn sem að fóru illa með valsmenn í kvöld og það er stjörna Selfoss leikurinn klukkan 7:30, annars á fimmtudaginn á sama tíma FH Haukar, Grótta Afturlending og svo klukkan 6 er það Valur IPVF og á laugardaginn er svo eitt leikur í KA heimilinu þar sem Akureyri og Fram eigast við. Afturelding á toppi deildarinnar með 22 stig, Haukarnir í öðru sæti með 20 stig, FH í þriðja með 18, Valur í og IPVF í fjórða og fimmta með 16 stig, Selfoss í sjötta sæti með 14, svo kemur Grótta, Akureyri Fram og Stjarnan öll með 11 stig, svo jafnir þessi deild. Nú í fyrst deild Karla þá eru næstu leikir núna á miðvikudaginn klukkan 7:30, Valuru, Stjarnanu og í Valsvöllinni og svo í DHL höllinni, KR Þróttur kortir yfir 8, og í Vestmannum IPVF HK klukkan 7:30 og 7:30 í Austurbergi IR Fjölnir og laugardaginn klukkan 2 í höllinni Akureyri Víkingar og svo sunnudaginn klukkan 2 einmitt í höllinni líka Akureyri Stjarnan U og Fjölnir á tóttnum sem fer með fullt úr stiga eftir ja, 12 sigurleiki eftir fyrstu 12 umferðinar 24 stig HK og KR í öðru og þriðja sæti með 17 stig IR í fjórða sæti með 16, Víkingur í fimmta með 14 og Þróttur í sjötta með 14, Valur U í sjöunda með 10, Stjarnan U í áttunda með 9, Akureyri U í níunda með 8 stig, Hamrarnir í tíunda með 4 stig, Mílan í 11 með 3 stig og IPVF U í 12 með 2 stig. Allt sem tengist í